Hostel Pump. Hostel Pump. Engkau madam, engkau. Ini yang okum sabuni bising teh kanya nih kayak second. Belakang hambai. Cili tipra kami hamkrai mau tharok no beroro kumrok pajak sungnu kaoro berok kumpai mani saro 9,000 agor tolak tangai berok paiti payo ingka abo gari bara bai ke prai 10,000 tayaro muskiro paire laikya abai kero tai forest department ba hambai maro borok bosungno kumrok maganang rohok abo kaine ni bagai bises ke disi forest department dokno borok no sini school ninggi belaka hambai maro bor sobai tong mani bagai teba hambai abai keno tipra kami hamkrai mo tharok no mai ke samung khai tong mani bagai abai kena koina ni musungo sini gobang ba tipra sam sayok sarkar thikno school tanggiru haipano school nainai bagai hinkai elekarni joto borokni no daito tongo ar bagai abono naithok sanamnani naithok tui thangnani bagai hingkang kai chini local je tongnai borok no balai ke sakthari sam tangnai ni nango amai ke nora je khaimai kono sara tirpurani joto kami amchai ni school ni SMC committee rokno je local guardian rokna ang koine ni musungo chini kabang ba tipra sa area ni school thangnai khangka balai khakam sere ar bai chung onek somoyo bansogo sarkari school chengni borok rok bansogo haipana abo chini bagai no tangai rejago abono jai khaine ni daitto master kari puro sanna ni daito kabo sini tamu nang sanna ni kabo sini daito ar bai kabang ma borok wanso kabo school ni chene ne sak nangya baksa ka ba komoti rong ne simen ai tongnai bitongo abo borok se khaina kalayo abo sungjo toni ni daito sung bo jaga bo horo master nang bo makai sini tamu obab tong abo rong no khaine ni bagai ke ar bagai sini joto sinai nuk nai rok sini tipra sarok no ang koine ni musungo sini kabang ma para ni school lok sung balai ke jai khaine ni nangai tongo ar bai joto no sakthari jai khaine ni bagai ang joto tibra hani joto sini tibra sarak no koyo sung joto tibra sa kasai khanai ni ke sung puilai rung na balai ti sana nango ar bagai rung ti sana ni ke sung school lok na balai ke jai khenai kani khlaina ni nango sarai rong no sung thik mote school ro honai ni nango ar bagai ang abun koinai sini hasti ni joto sini nuk nai rok joto student union rokno ting para ni school rokno ta siti sana ni bagai sakthalai ni bagai asma hambai school hangkai 1972 o school changjak mani school ni bumung ke gurupodo tribal colony SB school nataklai orani local guardian rok sakthar mani bagai english medium katabo ar bagai sarkar rokno ba hambai maro sungno or English medium porinani sungno sep khaire mani bagai tebe sini sanmani ang koinani musungko sini tipra hastini joto leader sokno tipra sana hamjaknai rokno sungoro ni bagai aro belai kuri rokmang hasalo thangai porinani sini belai ko subida hani bagai o jaga sung hostel nango honai sung tribal welfare department or jak minister no SDM or jak buri rokni 50 jona sela rokni 50 jona phano sungno hostel regrari nai ang tini bahaina hai koinai sini tipra sarok ningai sini or kuri pori tongnai student te guardian dong ningai sungno khairogoi or hostel ni kaisa ব্যবস্থা khalai renan bagai hostel ang kaisi ni bagai balaka hamangnai tebo nangoro sung sanai no tongo or tisarok ni bagai balai shot hari bai sung bar thango aboni bagai sung taisa bo thangonai tisar nangai tongo ar bai jotono sobaso ngani bai koyo tebang sanai ni musung mani kor tui sung bar ang video bo sung application khalai kasi nor tui nango injian ro bango sakang call khai ar tui nango thingno tui tongo hai pano boro tui no tongo honai nai bar sung video ra khai nai biang bul message hunai tongo jaga ar bang jotono koinai sini joto elakar ni boro nonor bo sung subari abo sung jotoni no school o tui thikno tongo hai pano bo nungai bo maya mamui bo songmaya hari bai kuri hini saya tongphano chugyan bagai sung application alada borjak o jaga o tui kaham kaisa nangai tongo hani bai sung yok sujani bagai
सिङाव कायसा चार्ज दङ आ चार्ज नि तुइनो सिङाव स्कुलाव रहरिनाय मामु संलायै दङ आरो बेबायदि अब स्कुल हंखे गुरुपद ट्राइबल कॉलोनी इंग्लिश मीडियम एसबी स्कुल अब जन्मे जयनगर पंचायत नांद्र कलायो सार्कल आईएस हंखे बेलबारी मेन आईएस हंखे जिरायनी आईएस अब बेलबारी ब्लॉक नि आंध्र कलायो स्कुल